Morok pambiba misingi yam laiba maongda ngasidi morok achar semjarage morok lovers singna comment amamamtang tawbiramo kamaina semge habado mathang ucharage morok se pawa ama laure tawningba changi dum lawba yai ko ai pawa matang semge haidana lahelle pihale aduga fajana sengna chamthoe angang basaruk singse oina hapeba asangba sidi hapdreba ko smaina fajana sengna chamthoni chamthoba matungda amuk strainer da hapaga machumji tahandoineba sina handak saigi sembani mamangdasu aina hanba channel se hogolakpadasu irai laiba maongda haidi atopa maong amadasu semgrabani sine na lai haidana sisi amuk sema ine machum tahalaga ngasaigi morok se smaina piece macha oina kae mapum oina matonda machet kaaga semasu yaeba ko adudi chabada nungaitedana haidi morok ama kaisu ai nongmada chaba ngamdoi nateba smaina machet sem taragadi ina chaninga kanda machet ama loroga adum hapa yaidana daga smaina loina kalkhatle ado pambiragadi tangkhai khaidalaga dawudusu dum hawbaneba adusu nungai ko haidi thangna chaba len thalaga do khutti khara sabane aisu khara sagi khutse aduga smaina loina soidokjare soidokpa loraga phi mada makhadana kharai thajare ko ado phi mada santoga nungshada pung ani rom phawre habidi ising manilgi saruk singdo paithokhinaba sina mamangda senggibadune chaba loishalai khaji khata ngaire phawdoba morok singdo sida leijare siga ithoe ngasai do mathang kamaina kari step lake habado charage gas mai thaba su chare ko ngasidi samaina khangsa le thau khara hape sidi thau ko su yam hap trasu yani duga hanga marune jira mapunga laure atopana hore macha suboina hapage tawbane thau se salaga mai muthatle duga jira se hapsalle hanga maru se amu hapirani ngahak ngawbiraba matungda saigi morok to adu do mu hapchalase ai mai do dum thar lai taragadi ta jira je kaeba hangam thau sengbagi gi oire adun hekta kasalleba smaina ngawbirani ngahak ngawrani sidagidi mai on tawba yare on tawrani mai do kitang medium flame da dum yamna su kandabi yamna su piktabi chang ta thabirani smaina ngahak ngawraga thum hapase thum jidi pamjaba changi dum hapa yare yaring khaidi achar sembadadi thum yam hapana di kanai ko haidi thum je preservative oina sinai neba amarom da haragana ado thum morok namagana hena achar khudimakti le hawidana ko sidi morok achar nina thum khra yam hanta baneba smaina ngai ha ngawbirani sigi maung se nataba atopa makhal myam su lai ko sida amu ngasagi machala subodo yumda semjaba mithi maru gun maru duga phadiko maru jira adu asubodo chamas amaga hapchale masala se yam pamdabagi dum khara hapane ko pamba mi leragadi dum hena hapchan bayai smaina nga hamina manga rom otpirani habedi morok se patha handoineba patha halaganda ngasagi mangonda yaromba ahen beising maningi saruto paithogi doini dana ado hekta baba thuna ngawbusu yaba nateba maramdi ising gi sarukto yarodi palak doini pumak doini ba acharda pumbaga haise ising maningi saruk yawbagi oidoina yambana mot bagi hadar fungus ko maka khalak pado smaina nga hangaruba matungda vinegar se chamas ama hape morok se yam lau taragadi chamas ani huma dum hapa yai ko aigidi pawam gi chang oibagi chamas amatang hapjabane smaina nga hak minute amarom ngawrani aduga ingtha handoini ko achar khudimak sana hapa amata yade ingtha handoini habidi ising manin yarakani ba sari kanda hap taragadi sida leijare ngasagi aina ngawjaba morok achar do atopa step so watli ko sina loidre aduga size ligi patra da hapana phai achar khudimakti ligi patra da hapa sina kuina long lasting oina dum thamba yaidana ko aduna ai sigi coffee gi sida hape ai se ani hap kena haidi ani thokadrana khanbaneba habadi morok se loi pathagreba ado big pare kaino khangdre smaina ai je si ani jida hapke kaina ga sengto ga thammine ama siso aduga amada loina changre smaina loina hapchalaba matungda
ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯜ ꯂꯦꯌꯔꯤꯡ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯊꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯛꯆꯕ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯥꯎꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯣꯛꯄꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯇꯨ ꯕꯕꯜ ꯀꯥꯔꯩꯁꯦ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯀꯥꯔꯩꯁꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯕꯜꯈꯩꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯃꯁꯁꯤꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯧꯅꯕ ꯀꯤꯠ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯖꯜꯂꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯨꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯒꯁ ꯀꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃꯃꯝꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯔꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯃꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ